A što se onda 4 puta svršila? I priznala pred ovdje, pred publikom. Pa šalila se. Ja volim da se šalim na svoj račun. Vi ne znate da se šalite, to je vaš problem. Vi samo znate ako se šališ, gospođice, na svoj račun, nemoj namoj se šaliti. Trebala sleći voda, neka se obećala bila pred narodom. Nije to. U mene se kurčina digla, ja ga 5 puta za noć drko jednu noć, 7 puta. A ti, fukaro, koga to briga? ja drkam, a ti ga guraš banane. Pa što furaš banane u pičku? Što nije spustila moje kurac za tuđe? Pa onda pričala kakav sam jeba. Ilija, molim te. Ja osjećam se poražen večeras sa tobom. Ti si poražen ako ne pokažeš njima budalu. Da znaju jedan put. Ja sam pretrpio. Gdje je Ero da pokažem budalu? Pa otišao. Jebem. Vrati se Ero ako smeš. Pa gdje je joj što ga nisam na Megdan izazvao? Pa ja ti govorim... Trebalo je pitat ove kuće da se ponem da ga zadavim. Ja sam ti rekao. A nek ide na Megdan. Treba pitat ove kuće. Gdje god kad god iza, nek ide na Megdan. Ako mi neće na Megdan izaći, nek me prede gaće i košnu da ja stavim da mi je pokoran. Pa ja sam jači od njega fizički, ja bi njega nadru ovdje. Pa ne bi ja dozvolio da se bije. Sijeda mrcina. Jebem ga u usta, onda jebe. On je došao ovdje, učuo za zmaje da sam ja čuveni čovjek u svijetu i da će za mene planeta glasati. I došao da se pojavio neki Murta i Kurta. Ovako se dešava. A ja sam htio kazat na mikrofon da dođu pojedini Murte i Kurte i gura se sa mnom šta je zmaj da bi sebe proslavio. Ali ja mu kurac mi je popio od mojih 25 centi. Ja da sam po vjeroj ispovijesti muslima, ne bi imalo šta održati. U mene se rodio. Gdje su ti koži? Kurac. Zato dugo mogu. Šlajfa. U mene u džera se rodio. Jer nema preko. Od tebe je stol. Od tebe je stol. Kod mene je kurac koji stole. Plostan. Velik. Napet uvijek nadrkat, ja spavam on nadrkat. Jesi čuven po tome što drkaš svaku noć? Moram drkat kad mi pičke ne da. A ništa ne jebeš. Pa ako ti smatraš se toliko dobrim jebačem, ti moraš da imaš najmanje 100 žena kao Era Ojdanić. Pa jebem te u usta, ti si ušla ovdje. I vi se sa štelni. I ti Era jebote, svi oni sa štelni se, ali svi ne možete protiv mene. Ja vam otvorno kažem, rekao sam ono starci kaže. Era ne mora da drka kao vi. Ja ga volim indrkati, nego u take triperašce gurati. Kako nišćeva, kaže čovjek. Ali ginekološki pregled. S obzirom da je Era poznat, samo da kažem. Kad te je jebao, ide kura. Zmaju, Era plati, a ti si kralj. Ja ovdje iz principa, zato što do sad nisam jebao, neću nikoga jebati, izaći neću nikoga jebati. Kad čuju žene, jer kad čuju da sam vas, nisku staleš, jebavo, neće mi dati prave žene, nevinost ako nisi jebavo, koga si žene koje imaju firme, koje džipove vozaju, neće mi dati pičke. Ja i neću da vas jebem, ja da vas pojabo da si čel do sada, sve jebim, nije se čela, sad ja mi. Skini se slobodno, nećete jebati. Ne može mi platova kuća da te jebe, nemaju para. 1.000.000 maraka, za televiziju nek te jebu, za dum pite i brdo kolača nek te jebu. Tako i ja!